i thulu lakna mun teng hong sim ning in ah, Matthew a lian 28, a neu 18 panin ah hong sim ning ei, a tawp dong. Jesu in amaute kiangah hong pai a, lei le vantunga vangliatna om khempeuh kei tungah hong kipia zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin note pai unla, minam khempeuh tungah, cih ciangin ethnic tuamtuamte tungah nungzui na bawl un. Amaute Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh baptize na pia unla, tuiphumna na pia unla, no kianga kong gensa, note kong hilhsa thute amaute kiangah na gen un. Note tawh leitung bei dongin ka omkhawm ding hi. A kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Pa Pasian hehpihna tawh tutung hong kihel thei ka hih manun a diakdiakin ah, khualzinna gamgamlapi ahih manin ah piang thei piang lo thei ding cih bang le nuntakna mahmah zong, kei tukum tua nung kha, June kha 16 ni-in ah ka kum 69 cing khin ahih manin ah bangtan hong zin zo ding cih kitel lo hi-in ah Pasian hehpihna tawh tu ciangciang Topa'n ah hong zinsak in ah tua no tawh kikholhkhak hampha kisa-in hong i deihsakna tak tawh hong sam, ZCA EC te na hi uh zong, tua ciangin ah pawlpi u le naute no tungah lungdam mahmah hi ung cih pulak nuam ing in ah, tuni takin ah kong thugen sawm pen, a power presentation, khut tawh kaihtawm ding hi pian in ah next kong cih kul in cin, amau hong lahsak ding hi in cin. I nungzui suahna tawh kisai hong gen sawm hi ing in ah, zing ciang tua mipi ka kikaihkhopna pen ah a kicing zaw deuh in ah nungzui suahna tawh kisai zong gen lai ding hi hang. In ah kong gen sawm a tamzaw nungzuihna, discipleship lam vive hong kawk ding hi ing in ah. Den ah i Lai Siangtho simna pen ah Topa in ah the Great Commission i cih pen ah, sawlna lianpi i cihna pen ah, Topa in ah mi a sawl ma in ah lei le van a thuneihna khempeuh kei khut ah om khin hi. Tua ahih manin pai un ci ei ve. Tua i matkhak ding ka deih a, Pasian in ah ei pen pai un hong ci ziau lo in ah, thuneihna khempeuh kei khut ah om ahih manin, tua thuneihna neipa in ah note hong sawl ka hi. Note na pai lai un, a Greek text i et leh, note na pai kawmkawm un ah cih tawh kibang hi. Tua a kammal tak pen, note na pai kawmkawm un ah nungzuite na bawl unla. Tua tuni in ah ei hih mun i sim ciangin ah khat veivei, bangci kisim kha hiam cih leh, note pai unla mite piangthaksak un cih dan a kisim kha hi ve. Ahi hang Topa in ah nungzuite na bawl un ci maw. Nungzuite na bawl un, bangci bawl ding hiam cih leh thu nih paisak e. Nungzui a bawl nadingah note kong piaksa, na zuih ding uh a kong piaksa thute na hilh unla ci ei ve. Khat veivei i pawlpi doctrine khawng peuh kihilh e. A taktak a Jesu in ei pawlpi doctrine tawh kisai hilh lo ei ve. Tua ahih manin Pasian kammal na hilh unla, tua ciangin ah a confirmation a kipsakna in ah tui na phum un ci in ah, tua pen tuni takin ah tua tam lo hong gen sawm hi ing in ah, a ban hong paisak uh leh. Nungzuihna tawh kisai in ah thu mapi dan in ah hih hong gen ning in ah, Martin Luther in ah bang gen hiam cih leh, biakna, a religion maw, in ah bangmah hong pia lo a maw, that gives nothing, bangmah hong pia lo a, and that costs nothing, bangmah hong sumsak lo maw, and suffer nothing, thuakna khat zong om lo pen, it's worth nothing ci ve. Bangmah cihtak vet kei, kimanna om vet kei. Biakna ei tung pana banga bangmah hong pia lo a, ahih kei leh banga supna om lo a, thuakna zong om se lo a, tua bang biakna kici pen it's worth nothing ci-in ah a gen a. Tua in hong gen, i gen nop tak pen discipleship i gen tak ciangin ah it costs life maw, i nuntakna zong piak kul a, ahih kei leh eima deihtelna hi loin Pasian deihtelna tua banga piak kul ahih manin ah Martin Luther in ah hih a gen khatna. A nihna ah Dietrich Bonhoeffer pawlkhatte in ah ama tangthu na na sim teitei ding uh, Cheap Grace, The Cost of Discipleship cih laibu, Dietrich Bonhoeffer cih type le uh cin, ama a one of the best maw, discipleship laibu dinga a hoih penpen pawl ahi a, The Cost of Discipleship hi pah ei ama a. Aman ah salvation is free maw, gupkhiatna i cih pen, hotkhiatna i cih pen letsong hi a, ahi zongin ah discipleship will cost your life. Nungzuihna in ah na nuntakna tak khempeuh hong ngen ding hi. Ahih kei leh na nuntakna khempeuh na piak kul ding hi ci maw. Tua ciangin ah Charles Spurgeon in ah bang gen hiam cih leh, he cannot be a disciple who doesn't learn ci maw. A sin nuam lo mi pen, a sin nuam lo mi khat pen nungzui hi thei lo hi. Tua ahih man nungzuihna i cih pen sinna hi a, nungzuihna i cih pen Pasian zuihna hi a, Pasian thu a dangtakna hi maw. Tua ciangin hiah Dietrich Bonhoeffer a hong la kik ing in ah, ei lakah i ngaihsut phat dingin siate ei zong a kuakua kei a kipanin ah i lungsim ah ngaihsut ding a ka deih man a kong kuat hi in ah, cheap grace cih pen hehpihna a khawnkhong a hi ci a, en Pasian hong hehpihna pen a khawnkhong a kila ei ve. A taktak a, a khawnkhong a kila hi. A hiang Pasian lam i et ciangin costly grace ahi ve. A man thuak ngekngek a hong hehpihna. En tua hehpihna pen bangmah a sim lo a maw, baihno khat a i ngaihsut khak leh, tua cheap grace thugenna peuhpeuh ah forgiveness of sin, mawhmaisakna zong, ahih kei leh kisikna zong om se lo, ahih kei leh confession, kipulakna zong om se lo. Tua bang cheap grace a bekbek omna munah discipleship om thei lo hi ci maw. Nungzuihna taktak om lo hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh om lo hehpihna pen, singlamteh kihel lo hehpihna pen, tuni in ah tawmcik khat tua lai-ah hong hel ning in ah. Khat veivei na pianthakna pen singlamteh tawn ahi ding kisam a, bang hang hiam cih leh singlamteh hong tan ahih manin. Na pianthakna hang pen Pasian hong itna hi mai, ahi hangin a sisan in hong tatna ah kinga ahih manin ah, tua tuni-a i kingakna mun tak pen singlamteh kihel lo, Pasian gospel taktak pen singlamteh hi. Nungzuihna taktak pen singlamteh a kinga hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua Dietrich Bonhoeffer in ah ei nuntakna ah a baihno taka tua piangthak suk lel, a lunghihmawhhuai mahmah pen piangthak thak mai, ahi hangah nungzui vet lo, nungzuihna lim om lo, pianthakna thu a bel kei ka piangthak ci-in, ahi hangah nungzuihna gimnam lo, tua pen tuni in ah lunghihmawhhuai ahih manin ah cheap grace pen ni in ah is a grace without discipleship. Nungzuihna kihel lo hi hi ci maw. Singlamteh kihel lo. Tuni in ah tua i lungsim ah na na enkhol leng ci hi. A next ang paisak vua leh. Nungzui cih a Greek pau ah mathetes kici a, tua pen sang naupang, pupil maw, sang naupang or a learner, a sin nuam mi hi. Sang naupang hiam, a sin nuam mi cihna hi a. Tua ahih manin ah hih lai-ah nungzui cih pen a sin nuam bek hi lo-in ah, a piak thute zui dinga kimansa om, adherent maw, adhering. Amah in ah Jesu in a piaksa thute zui dinga kingaihsutna a neisa hi dinga. Tua ahih manin amaute in ah a siapa gamtat zia, a siapa ngaihsut zia, ahih kei leh a siapa nuntakna tua zui uh hi ci maw, imitate. Thukal zia, Charlie Chaplin a dam lai in ah, amah pen a tangthu i sim ciang zak nop mahmah in ah, Charlie Chaplin a dam lai in ah London ah Charlie Chaplin ciamnuih bawl dan, a pai dan a kipan kidemna om ahi ve. Kidemna om. Tua kidemna a Charlie Chaplin zong pang ahi ve. A original pa zong pang. Aman khatna ngah lo ci ahi ve ua. A pai amah sanga a Charlie Chaplin a pheituam khawng, a sam om thelthal, a coat, banga a tual deldal khawng, a tua bang a kilawm zaw mahmah khat om ahih mana Charlie Chaplin in ah amah original pa in a nihna ngah ci ta zen e. Tuni in ah bang hanga tua hong gen ka hiam cih leh, mi nuntakna lim i cin, tua cin theihna pen tak, Jesu nuntakna i cin ding tak ciangin a an nek dan a kidong ding hi lo. Topa in bang manpha sa a, tua manpha a sak i zuihna pen ama nuntakna i zuihna hi. Amah in mi it ahih manin, tua mi i it tak ciangin Topa nuntakna i zuihna hi a, amah in mi maisak ahih manin ah, mi maisak tak ciangin ah, ei amah Topa nuntakna i zuihna hi a, hehpih theihna cih khawng, maisak theihna cih khawng, Topa nuntakna i zuih ciangin galte itna, itna bek hi loin thu ngetsakna i zong maw, tua takah Topa in ah tua i zuihna hi. Tua ahih manin tuni in ah tua nungzuihna pen tua banga hong i siapa zuihna hi. Tua ahih man discipleship i cih pen Jesu in hong sapna kinga a, Topa in a nungzui a sap peuhpeuh ciangin, kei nong zuih nop uh leh, a kua peuh in ah, a kuamah peuh in kei nong zuih nop uh leh, gupna thu pen ah a dangtak khempeuh hong pai unla, nuntakna tui ka kiang pan hong dawn un. Johan a lian 7na bang a ci. Ahi zongin ah Luka a lian 9na, Luka a lian 14na, hihte nih en leuteh, amah in mipite lam ngai-in Topa in ah kei hong zui nuam na om uh leh ci ci ciat hi. Tua ahih manin ah nungzuihna i cih pen Pasian kei thukhensatna zong hi a, aman hong sapna, tua amah zui dinga hong sapna kinga hi. Ute naute, tuni takin ah i Khristianna pen, i Khristianna pen zung thuk kha leh ut hi hang. Pasian itna pen thuk zaw sem leh ut hi hang. Gamlapi a tai tampi hong pai khop a, hih lai-ah hun i zat khop pen na nuntakna uh thuk sem leh ut i deihna hi maw. Tua ahih manin ah tuni takin tua Topa in ah nungzuite a teel ding bang ciang zankhua in thu ngen a, amah in tuate a mansam a, Topa in tuni in nang le kei amah zui dingin mipite hotkhiatna vai a bel Jesu in ah hong zihziah hi. Ahi zongin ah nungzuihna pen ah personal choice, hotkhiatna pen personal choice, eima deihtelna a kingak ahih hangin nungzuihna taktak pen Pasian in lawmta ding, kikholhpih ding, ama lim le mel, ama gamtat zia zui dinga sapna ahih manin special call ahi a, tuni takin tua lam a gen nuam hi hang. Tua ahih manin nungzuihna le sangnaupang le a sia pen kizopna hi a, tua ah thu nih kammal nih hih lai zong koih ing in ah intimate, ki-it, kinai tak, ki-it mahmah, kinel taka omna le maw, kinel taka omna le ama nuntakna zuihna hi. Zan hal hiam khat in ah ka thugenna bang gen ka hiam cih leh, Jew-te rabbi khat, thugen siam lua, thugen a siam mahmah thulu 21 nei ci ve. Amah pen amau mi lakah lecture a piak ciang a siam lua mahmah in ah, tua siam lua mahmah i ciangah ama lacingpa, amah a tuat nading la, a lacingpa pen tua in ah tua a siapa thugente na ngaingai ahih ciangah 21 aman zong a vek a thei khin. A thei khin bek zong hi lo in ah, a gen ciangah a khuhna bang a omna munah zong amah zong khuh hi ci ei ve. Tua ciang nuihzak huaina munah a siapa nui masa ahih man amah mah zong nui thei hi ci. Khua khat a tun ding uh tak ciangah tua a lacingpa in ah a siapa kiangah, "Rabbi, pu aw, tuni tak hun a bang na gen sawm hiam?" ci ve. A thulu. Aman zong a thulu gen. Ahih leh aman, "Hong maisak inla, ken kong gen aw," ci ei ve man. "Ken kong gen aw," ci ta. Aman a lacingpa pen in ngen ahih man aman zong, "Gen ve leh," ci. Ahih leh, "Zin i tun, zin buk i tun ciangin na puan, na rabbi puan pen ken kong silh ding in ah, nang lacingpa puan nong silh ding in ah," kici uh ahi ve ua. Ahih leh tua a lecture hall a hong pai ciangah a lacing, a pu lacingpa puan silh pen hua a nung lamah tu khiukheu in ah, a lacingpa pen hiang kahto, a thulu a gen pen gen, a pu i a khuhna mun bangah zong khuh hi ci ei ve. A nak theih tak dan. A nuihna mun bangah zong nui hi ci. Tua pen a gen teng a khat zong bangmah mangngilh lo a, a tawptan gen. Tua a gen zawh ciangah aman ah, "Dotnop na nei uh hia?" ci ve. Cih ciangah khat dingto in ah, a haksa mahmah khat dong ahi ve. A haksa mahmah thu khat dong ci ciat. Aman ah, "Tua nong dotna bel baih lua. Hua lai-a ka lacingpa in zong thei inteh. Amah dawngsak ni," ci e. A taktak a man thei lo ahi ciangah maw. A man thei nawn lo ahi ciangah a pu pen sam ahi ve, a pu in dawng e maw. Tuni in ah tua zah a kitheihtuahna pen maw. Tua zah a kitheihtuahna pen ahi ve ka gen nop. Tua zah a kizopna pen ahi ve i gen nop. Tua ahih man tua dan in en ding hi leng, Pasian i a lungtang, the heartbeat of God pen feel thei ding zah in, phawk thei ding zah in kinaih kha leng, ute naute, tuam ngiat ding hi ve ei. Pasian i itte i it ding dan le tua ciang Pasian i a maisak zawh dan pen tua zang siam leng, i leitung, i pumpi khawng gol tuan nawn lo ding in, kei bang ka dam le a neu lam zuan hi ta in ah. Ahi zongah ka lungtang lian thei lai ei ve. Ka itna khang thei lai ei ve. Ka maisak theihna khang thei lai ei ve maw. Tua ahih manin tuni taka Jesu i zuihna ah Topa tawh kinai takin na kinaih tua, the beloved John kici, a itpa Johan kici pen hih ci a kigen citciat ahi ve. Limsuaite na a soi uh cianga, tua Michelangelo te khawngin lim a soihna, tua John pen Jesu i a taklam a tu-in a awm a kingai phei ahi ve. Jesu awm a kingai phei. Bang hanga kingai phei hiam cihleh Jesu i a lungphu a ging tua za nuam hi ci ahi ve. Tua hanga dena kong gen, Pasian tawh kinaih taktak hi leng, ama veite vei ding hanga, ama deihnate tel ding hanga, ama phasakte phasa ding hanga, hoih a sak lohte hoih kisa lo dinga, i nuntakna hong lamdang ding hi maw? Tua nuntakna hi tuni taka i gen nop. Tua ahih manin ah thu, a ban hong meksak vua leh. Nungzuihna pen, den gen phapha leng, sangnaupang hiam, a sinte hiam, a zuite cihna hi a. Tua lai-ah, Topa thupiakte, ama a cihnate, Topa in ah zuih ding a cihte, nuntakna zuih ding a cihte, tua zuihna hi. Jesu in nungzui cih pen kammal na na zang a, ahih kei leh sawltakte in na na zang a, a diakin Jesu in. Ahi zongin Khristian cih Jesu in kammal khatvei zong gen kha lo hi. A hang bel Khristian cih pen sawltakte tangthu a lian 11na khawngah hong om pan bek hi a, Topa om lai, leitung a vak lai-in Khristian cih kammal kizang loin nungzui kici a, ama sih zawh tak ciangin tua nungzuite pen ama lampite, the way kici hi ve uh, amau the way, lampi zuite, zuih khat neite ci-in ah na kiciamteh hi cih tua a gen nuam hi hang. A banah hong paisak uh leh Khristian nuntakna ah mun thum ah Khristian cih Lai Siangtho sungah om a, Sawltakte tangthu a lian 11na a neu 26na ah, tua ciangin Sawltakte tangthu a lian 26 le a neu 28na ah Agrippa kammal hi. Tomcik sungin Khristian nong suaksak diktak hi a cihna. Tua ciangin Peter ah khak khatna a lian 4:16na ah, hih kammal pen nungzuite in amau le amau a kipiak hi loin midangte in a piak ahi ve nungzuite. Bang hang a pia hiam cih leh Khrist zuite, Jesu tawh kinaihte, Jesu limlate ahih manin ah amau a claim uh hi lo, I am a Christian a ci uh hi lo. Ahi zongin ah mite in a piak, a pualamte in a piak hi. Tunin Khristian cih kammal sia i cihna hi loin ah, Topa in ah Lai Siangtho sungah tua bangah a kiciamteh, aman van kah zawh ciangin na kiciamteh a, Lai Siangtho in ah Khristian nuntakna taktak pen Topa tungah upna pia maw? Topa Jesu sungah Pasian tate i suah tak ciangin ama tate a suakte khempeuh Khristian hi a, ama tate a suak khempeuhte zong nungzui hi khin tuan lo hi. Bek loin a piangthak teng zong nungzui hi tuan lo a, bek loin sia a sem teng zong nungzui hi khin tuan lo a, leitung nuntakna Pasian zuihna taktak nuntakna pen eimah le i Pasian kikal a, mihonpi tawh i kikholhna nuam ei, tua in tha hong pia ei. Ahi hangin nungzuihna taktak pen eima mimal khensatna le nisima tua zawhna hi ci-in ah i gen nuam hi hang maw? A banah hong meksak uh leh in nungzuihna tawh kisai khatna ah nungzui i cihte pen student hi. Sangnaupangte hi, denin zong gen khin hangin ah, Topa a zuite pen sangnaupangte hi a, Topa in ah hih lai-ah a kammal dena mathetes kici pen hong gen cian pak khin keng in ah, mawtaw bawl a, mawtaw bawlna khawngah na pai uh ciangin ah, US bel no gamkhang to ahih manin ah, computer tawh thuah ziauziau in a mawtaw uh maw, tua a screen a koi lai hoih lo ci a en thei e. Ahi hang Kawlgam khawng, India khawngah mawtaw bawlna pai leuteh, a siampa, a mawtaw bawl siam penpa pen tutphah tung khawng tu hithiat se. Ama nuai-ah a sin pawl, a laisai a mai khawngah mobil khawng na bang lingneng pian, pheituam sing khawng teng lingleng pawlkhat mawtaw tawh lut leteh hong pai uh in ah, a screwdriver tawh bang tawh, banga na buaina hong ci ei ve ua. A tua i buaina gen leng, tua amau a sia in a hilhna ciang, a hilhsa ciang ahih leh a siapa dong se lo a, bawl pah e. Ahi hang a theih loh khat uh ahih leh pai in ah a siapa kiangah, tua mawtaw tua bang, tua bang hi ci. A siapa pen hong pai in ah, a siapa in ah, aman ah tun hua lai hi hong oh, hong sak maw, unscrew. Tua zawh ciang tun tua a sunga pen dok hi uh cih khawng, aman a siapa na khut ah hih lo in ah, aman ah lak e. Tua bang a lak in, tua pen khek oh ci in ah, a khek nang a thak a kheksak maw. Tua bang a a hihsak pen tua kammal apprentice ahi ve. Tua kammal Mangpau ah apprentice kici pen mathetes hi ci. Cihnopna, Jesu in ah ei nuntakna hih leitungah hong pai lai-in ah bang na na sem a, ama sep bang tektek a sem dingin Topa in ah eite hong hilh a, ama sang naupangte hi hang a, Jesu sangin a kahte hi hang. Tuni-in ah Pasian sangin a kahte hi hang. Na pianthak khit leh Pasian sangin a kahte hi hang. Sang naupang hoih om a, sang naupang hoih lo om hi. Sang naupang thanuam om a, sang naupang thadah om hi. A laisai. Tua i gen ciang khut kibeng ngam nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh, sang naupang pen kei zong sangsia sem, nungkumin zong Zangkong a MA class khat online a hi leh maw, sang naupangte. In ah, sang naupang pen i hilh ciang a siam ding le siam lo ding kiman pah hi ve. Ut in ut kei leng A grade ngah ding le A grade ngah lo ding khawng kithei mawk hi ve, lamdang mahmah. Bang hiam khatah telna kinei hi ve. A paisuak ding le a paisuak mel lo ding. Manga, mi khat in ah, nang na degree bang a, a cih leh MABF ci a. A bang ci a MABF a hia cih leh matric appear but fail. Maw, tan 10 pen na exam in fail cihna hi ci e. Tua tuni a i nuntakna sang naupang hoih. Abraham te khawng Pasian sangin a na kah in, Mosi te khawng Pasian sangin a gamkeu lakah Pasian aw ngai dingin kum 40 a suk a to ah Pasian in na na zangin, Pasian sang naupang tuni-in ah ahi dingin ah Jesu in nang le kei hong sam a, Topa aw a za thei dingin nang ka sia na hih leh maw, nang ka sia na hih leh nong hilh bangin ka gamta ding hi. Tulaitaka i tuahkhak pawl haksa a tuak zong om kha ding, i tuah kibang lo hi. Haksatna a tuakte a dingin na sangsiapa in ah na lai haksa subject maw, a subject, a lesson haksa, thusin ding haksa hong piak laitak hi thei a. Ahi hang sangsiapa in hong ngak gige in, hong nusia loin hong hilh nuam hi. Tua ahih manin Topa tuni takin ah na sangsia hisak in. Ute naute, tua Jesu sangsia ahih kei leh a dang sangsia nei lo kuamah kiom lo hi. Bangalore ah kum bangzah hiam a paisa in ah tangval khat tawh kikhawl kei ve. Aman ah burger ne. Burger ka nek kawm uh a ka kihoho uh leh aman ah uncle ci. Aman ah biakna nei loin ka om thei diam ci ve. Biakna nei loin ka om thei diam? Ama kiangah ka dawnna pen om thei lo ding. Bang hangin mawng ci ve man. Na biakna a om lo, a om lo pen tua bia veve ding na hi ka ci ve. Na telsiam uh hia? Biakna nei lo ka hi a citen zong a neih lohna tak pen a bia hi ve uh a. Mihing pen Pasian in ah biakna kizopna nei ding a hong bawl hi. Eima ut khong a ut bang a a tal ding a hong bawl hi lo hi. Tua ahih manin tuni takin ah tua Topa i sia, i teacher ahih kei leh a dang khat in hong hilh ding lauhuai mahmah hi. Leitung nuntakna pen Pasian loin phulzawh ding hi kei ei. Ute naute, India a vanleng tuahsia tomcik sung lengto in kesuk bei khin lele. Number 11 a tupa bek suakta ci e maw? A diakdiak a tua India pana UK a doctor, siavuan va sem, kum 5 va sem khin. Amah in ah a kum 5 sep zawh cianga a zi a tate khawng a ding visa ten nading tuate, kum 5 zawh cianga tua letmat teng tawh hong ciah in ah a innkuanpihte kiang khawng uah ko UK lama lal ding hi ta ung, pem ding hi ta ung ci-a mangpha khawng kikhakin tua banga vanleng sungah a innkuan uh a tuang litlet pen tua mun a bei khin uh e. Leitung nuntakna tua bang ziauziau hi. Tua ahih manin tuni takin ah i nuntakna pen kua na to hi a, kua na sia hi a cih tua ngaihsut huai mahmah hi maw. A nihna en ni, a banah student bek hi loin ah Jesu lim zui uh hi, ama gamtat bangin gamta hi cih denin gen khin hangin Topa in ah, example ah hih lai-ah Topa in ah a nungzuite a sawlna, a nungzuite amah bang dinga a hilhna, a nungzuite a lamlahna tua bangin tuni takin eite nuntakna zong Topa in ah tua banga nungzui lamlak hi thei dingin ah ama gamtat banga gamta a, ama lungsim, ama nunnem banga nunnem a, ama nuntakna zui thei dingin ah tua i hanciam ding deihna hi. Hih pen denin ah imitation gen khin ka hih manin ah hong kan suk ning in ah a ban hong meksak dih uh leh. Nungzuite in ah Topa thu mang hi. A thumanna uh example khat, gentehna khat en ding hi leng, Luka lian 5-na ah, zan khua in nga ka na beng khin uh in ah, ka man kei uh in ah, zan khua a mat sawmna uh, a ngen khawng uh, banga nin hi ve. Tuate sawp a, lui gei a, gunkuang a a na om lai un, Jesu hong tungin, mihonpite hong tungin, Topa in Peter kiangah, tawmcik khat tui sung lamah na gunkuang tawh tui sung lamah pai-in, a tui panin Topa in ah tua Peter mihonpite hopih e. Tuni tak hun tua lai kammal khat gen leng, gunkuang zang a thugen ei ve Topa. Tua gunkuang pen Peter gunkuang hi. A kivakna hi. A sum le pai ngahna hi. A employment hi. A company hi. Tua a gunkuang pen Topa in ah zatsak a, thugenna in zatsak hi. Tuni takin ah na nasepna mun pen Topa in ah ama thugenna hangin zang nuam ahi ve. Na company na zop pen, no sum thalawh bek a na kingaihsut uh leh, ka nai tha tua zah hi cih bek a na kingaihsut uh leh, tuni tak hun in ah na gunkuang, na sum le pai ngahna mun pen Topa in ah ama thugenna hangin zang thei e. Tua hangin na sabuai pen pulpit suaksak in ci kei ve ua tun. Na sabuai, na nasepna a, na table pen turn it into a pulpit maw. Pasian thugenna in zang in. Peter in a ngamatna tua, a gunkuang pen Topa in ah zatsak a thugenna in zang hi. Tua zawh ciangin a gen ding teng a gen zawh tak ciangin Peter kiangah a lithuk lamah paipih in, a lithuk lamah tu na ngen khia in ci-in, zan khua in hih teng mah hi ka benna uh ci e maw. Hih teng mah hi ka na lakna uh, hih teng mah hi zan khua ka buaipih uh. But at your word ci ve. Ahi zongin na thu bangin ah nong sawl ahih leh, nang na cih leh, ci ci ciate tua kammal deih kei ve. Ko sum khin ung ei, ko lam panin bangmah piang kei ei. Ahi zongin nang nong sawl ahih leh, ute naute tuni takin ah tua Pasian sawlna tak maw, Pasian in hi hen a cihna tak, Pasian in ah hi o a cihna tak, tua tak pen nungzui khempeuhte, tua ni-a tua nungzuite in lawhcinna ngah hi. Tuni takin ah thumanna in lawhcinna hi. Tuni takin i thuman loh, tamveipi i nuntakna i buaina pen i thuman loh man hi a, tamveipi khitui luanna pen i thuman loh man na na hi a, thumang hi leng tamveipi lawhcin nadingah i lawhcin lohna tampi in ah i nuntakna hong na zui hi. Tua ahih manin nungzuite in ah Jesu thu a manman un, Jesu cih bang a gamtat un, tua bek hi loin note gam khempeuh ah pai unla, ute naute, ngaman mite khawng a dinga gam khempeuh ah pai ding kammal a zak uh pen baih zenzen lo ding hi. Ahi zongin ah thumang takin Gam tampi na pha uh hi. Tua Jesu nungzuite tektek, tua India ciang khawng hong tung i cih pen amau nuntakna hong pai in ah Pasian thu tua sawlna hong zang uh hi. Tuni takin ah tua thumang uh hi. Nungzui i cihte pen a thumangte hi. Ei thumang hiam cih tua tawh kisai i ki-et dingin deih hi hang. A banah pai kik ni. Topa Jesu in, ka Pa in kei hong hilh khempeuh no tungah hong hilh khin ka hih manin, ute naute, tua a ki, a kammal na na ciamteh ding uh. Ka Pa in kei tungah hong hilh khempeuh no tungah hong hilh ka hih manin, bang hanga hong hilh khin ci masa hiam cih leh, lawmte tung bekah i vai teng khempeuh kihilh khin bek ahi ve. Mi teng kiang kihilh lo hi. I tuah khempeuh kiangah i lungdam manin ken zi nei ding ka hi ve, va ci kawikawi leng hong lungdampih ding zong na hi lo a. Kua hiam khat in ah nau nei uh in ah, a nau nei uh pen aman mi teng a lungdam ding sa in, a khuato pan ah inn a ban hilh to hi a cih dan a. Topa Jesu in, ka Pa in kei hong hilh teng khempeuh, a kisam teng no hong hilh khinta ka hih manin, thusim hong hilh khinta ka hih manin, lawm hong ci ka hi ci ve. Hong hilh luat kei leh lawm, nang kithawi zo nai lo, nang ready lo na hih man hi ding hi. Ute naute, tuni takin ah Pasian lawm maw, Pasian lawm. Jesu in lawm hong cih zen pen, Abraham in ah, Thuciam Lui ah, Abraham bekin tua title, tua hamphatna na ngah a, Abraham pen Pasian lawm hi a. A hiang Thuciam Thak ah note lawm kong ci hi ci ahih manin, tunin nang le kei zong Pasian lawm i hi. Lawm hoih a neite a dingin i lawm kiangah i thu i la teng kigen a, Topa in tua mah ci ei ve. Ka Pa in kei hong zaksak, kei in note tungah ahi bangbang kong hilh khin hi. Tua ahih manin lawmte kong ci hi. Tua lawmte cihna pen ah aman mi khat in a lawm a dingin nuntakna a piak, tua zah kana itna a dang om lo hi. Ama nuntakna hong pia ding hi ta ahih manin, Topa in ah lawm taktak ka hihna na tel nading un ah no tanga si ding ka hih tak manin, lawm ka hihna a sil nadingin, a kipsak nadingin ah ka nuntakna pai ding ka hi maw, pia ding ka hi ta hi. Tuni nute naute, tua Pa in ah, tua in ah nang le kei thusim hong telsak nuam a, amah in i maban ding hong hilh nuam a, hong lamlak nuam a, hong kikholhpih nuam a. Tulai-a ka thugenna ka gen zel khat pen, manlah lua na hih leh vantungah zong mikhual suak ding hi teh ci kei ve. Pasian tawh tutkhop dan siam lo a, maw, khatvei zong tutkhop dan siam lo a, vantung na tun leh refugee suak ding na hi ve. Hi gial gual ding latung latung veve napi, tualtei mel lo khat a, mi om lohna lamlam khawng, a mu labang mu lo labang a, maw, pai khak ding pen Pasian tawh hih leitungah tutkhop dan, amah tawh kikholh dan a na neisate in ah vantung nangawnah tualtei ding hi. Thugenpa Watson, David Watson kici in ah tangthu khat gen e. Lungsim hong lawng mahmah hi. Aman a bang gen hiam cih leh, a tangthu gen pen siksekpa tangthu hi. Khua khatah siksekpa om hi ci. Tua siksekpa pen a zi si khin, tate zong bangmah khuasuak lo, amah bek a om in siksek hi ci. Ahih leh tua pen a khuapihte in tua zah na kinkhol lo hi kha thei. Ahi zongin ah mi khat, a khua sunga mi khat, John kici khat in ah siksekpa kiang va pai in ah gupna thu, hotkhiatna thu va genpih. Mimawh na hihna, Topa in nang hong itna, ama nuntakna hong piakna, hong tatna, hong maisakna a gen cianga siksekpa pen tua a sekte koih in ah, tua pum kici hi a, a mei a zapna maw. Mei pen hi ci a kipam hi ven maw, nidang a. Tua gei ah khuk dinin thu ngen ci ve. Topa, kei kuaman hong it lo ka sak lai-in ah, hong it ding Pasian nang na na om in, ken nang hong it pa na hih lam tuni-in ah ka tel in, tua ka tel theih nadingin John nong sawl in, Topa, na ta hih ka lungdam lua, ci. A sawt lo ah John pen si ei ve. John a sih tak ciangah tua siksekpa in ah Nipi ni a tun sim ah a saikhak ahih man, a siksek lo ahih man, paak tawh va pai in ah John i han kiangah va ding in ah bang va ci hiam cih leh, John, i khua sungah kuaman kei mi a hong sim loh lai in ah, siksekpa cih bek a ka min nangawn thei lo a, siksekpa cih bek a mi nong theih lai in ah, nang Pasian gam thu nong hilh in, vantung gam thu nong hilh in, nang tungah ka lungdam mahmah hi. Vantung ka tun ciangin nang hong zong masa pen ding hing, ci hi ci. A tawptawpna tua bangin kalsim in a hih pen, a tawptawpna tua pa zong si hi. David Watson pen in ah vantungah khamangthang mante pen a mat mite in ah, nang hangah kei lai tung thei, Gumpa Topa ka lungdam a cih tawh, tua khamangthang mante pen hong ki bang a, hong kizong ngingngang ding a, hong kilen ding a, hong kikah ding a, lungdam hong kiko ding a, khamangthang man lo mi khat pa pen kiding lel ding hi ci ve. A pha khat zong a sem lo mi pen i gen ding hong om het lo ding hi. Ute naute, a vantung a lungdam lo ding, i tunna lungdam lo ding cihna hi lo hi. Ahi zongin ah tua David Watson in hih lai-a siksekpa in ah vantung ka tun ciangin zong Jesu ka Topa ka mu masa ding a, tua zawh ciangin Mister John vantung tan lampi hong hilhpa ka zong ding hi. Tuni takin ah tua Topa lawm, Topa lampi a lak, tuate hi dingin ah Topa Pasian in thupha hong pia hen. Pasian in David kham in a la a thusim hong hilh ding hi. Late nambat 25na pan a kila hi. Late nambat 25 a tua kammal pen keima upmawh mawkmawkna ah David in ah bang dingah tua a thusim cici ciat hiam cih leh, keima upmawhna ah Piancil a lian 18na, a neu 17, 18na, Pasian in ah Sodom le Gomorrah hal dinga pai ei ve. Mi thum hi, pawlkhat ten vantungmi, Pasian le vantungmi nih hi ding hi a ci pawl om hi. Pawlkhat ten ah Pasian thumgawm Pasian hi ding hi a ci pawl om hi. Tua pen thu tuam. Pasian in ah hih lai-ah kammal khat le nih behlap ni. Abraham in ah khua a dak leh tua mi thum pai mu. Ute naute, a khuadak deuhte mah in na mu thei ei ve. Hawng na kunkun kei un aw. Pasian in ah hong lahnopna om in ah no na kun den leu cin mu lo ding nei ve ua. A kammal na en leu cin, Abraham lifted up his eyes, ci ciate. Aman ah a khuadak a hih leh mi thum pai mu. Amah va pai vingveng in, pute aw, hong khawl phot un ci, khawl. A zi kiangah an nel, ZCC Columbus te mah bat tua kei, Sarah zong maw, nek moh bawl siam tuang mahmah hi. An nel moh na bawl mengmeng in ci. Abraham pen bawng an, a nasemte tawh bawng no a thau khat go in. Ute naute, Lai Siangtho siamte tua munah a kammal koih khat uh ka deih om ci ciat ahi ve. Abraham pen mehbawl siam ding hi ci ahi ve ua tua munah. Pasian in ah tua a nek theih dinga Abraham in bawng go in tu hithiat hi lo. Amah mah in ah tua a sa bawl in tua nesak ahih cianga tua a nek zawh tak ciang a kammal en leuteh. Sodom le Gomorrah hal ding pen ka im ding hiam? Ka im kei ding hi, ci ei ve tua munah. Ka im kei ding hi, bang hang hiam cih leh Abraham in ah ama innkuanpihte tawh Pasian lam tonpih ding ahih manin, ute naute, bang hanga a thusim hong hilh lo hiam cih leh, i innkuanpihte zong tonpih lo ahih manin, ei nangawn pai lo ahih manin, Abraham pen amah bek hi loin a innkuanpihte tawh Pasian lamah tonpih ding ahih manin, ci ciate tua munah ka hilh ding hi. Amah minam lian khat suak ding ahih manin ka hilh ding hi. Ute naute, Topa Pasian in ah ama veite ei hong veisak nuam e. A itte hong itsak nuam e. Tua hanga Bob Pearson in ah, sorry, Bob Pearson maw, Bob Pearson, Topa aw, na lungtang hong tamsak peuhmah maw, nangma lungtang hong tamsak peuhmah in kei lungtang tamsak hen ci e. Ka laisai. World Vision tua hong phuhkhiat nadingah, Topa na lungtang hong tamsak peuhmah in kei lungtang tamsak hen ci e. Tua hangin tam takpi mah hi. Tutanin World Vision in leitung bupah Pasian na sem hi. Pasian lungtang Topa in a vei nang lawm khat na hih leh hong hilh nuam e. A ban nong meksak ding uh hia? Amaute Pasian tungah ki-ap zo uh hi, devoted, kipiakzawhna, Pasian naihna, ama kammal lunggulhna, ama kammal leitusak lo a, ama kammal khaici banga a kipawi pen amau sungah tusak a, Topa a itna nei, ama vai peuhpeuh manphahsa, ama thu peuhpeuh nuamsa ngiat. Ute naute, a pawlpi min gen leng zong phamawh ken cin. Far East ah ko kum thum a kizom a pai kei ve ua. Far East te bekin nei ka cih leh, Melbourne ah Sia Kham Khualte pawlpi in zong khat na nei e. La a kisak nak leh a lam khat om ahi ve, papi khat. Tua papi pa pen upate lakah khat hi maw, Far East te a pa pen. Khut zakin a mai lamah, ka laisai. Nopsak tuak ngutngut ahi ve. Sia Kham No kiangah, hih na upa pa uh, la a kisak nak leh tha ngah den ka cih leh, Sia Pau Pu, amah a tuam ngiat hi. La sak man a lam bek hi lo hi ci ve man. Amah nasem a kuan ding ciang, Halleluiah cih thum vei li vei bang gen a kuan hi ci ve. Zingsang a maw, ngap kei sing kuan la hun ta ven cih nengnungte hi lo. Ama pen ka lai nasepna sem ding ci-in ah, Halleluiah cih thum vei bang a cih zawh ciang a mawtaw a lutin kuan hi ci e. A kuan veve hampha ka sak dan tua pen. A sem veve maw. Na sep veve uh, thanuam takin sem ve uh a. Maw. Sem la bang, sem lo la bang cihte pawl pen. Piak la bang, piak lo la ding banga om khak ding lak uh ahi. Sia Kham Khualte a leuleu pen Melbourne ah tu January a ka muh uh hin. Amah zong deih khop mah Sia Kham Khual kiangah, nang zong a lawp mahmah khat kem kha na hi ve maw ka cih leh, aman papau. Amah pen maw, tua khanlawhna la, Pum Khua Thang phuah la khawng, David Khamte la khawng, tuate bek a lam hi lo. Singlamteh, singlamteh, khuavak a muhcilna sa leng zong lam hi ci e. Ama pen Pasian it ngiat ahih cianga, a la thu, a la a kisak nak leh amah pen khua-ul kai liang mah lam hi ve. Tuni-in ah i nuntakna ciatah lam, a lam a diangte hampha hi. Lungsimah a lamlamte zong hampha hi. A taktaka na lamkhiat, na lamkhiat loh pen thu khat. A hiang tua kipiakna ahi ve i gen pen. Ama vai itna ahi ve i gen pen. ama nate ahi ve. Pammaih hoih i sak ning. Tua tuni takin ah, Topa a itte in ah ama nate it hi cih leh i zawh nang ah, khat a banah hong meksak unla. Amaute in ah Topa khat bek nei hi. Amaute in ah Sia khat bek nei hi. Tua pen Jesu Khrist hi. Khristian nungzuihna ah Topa limla mi, amah zui, amah ei sanga naihzaw, a picingzaw khawng a om leh tuate in ah tampi hong hansuah thei a. Ahi zongin nungzuite in ah a Topa tungah amau nuntakna na ki-apin, a Topa cih bangin na gamta in, a zi ding vai uh, a pasal ding vaite uh na apin, a innsung vai dingte uh a Topa tungah na apin, a boxing kici India a nidang lai thugen minthangpa in ah a laibu gelhna bang a man hi ci a ci ve. Bang hanga Hebrew a lian 11na Abraham, Isaac and Jacob tua teng thum tangthu ensuk leuteh amaute pen puanbuk a teng uh hi, ci citciat ding ahi ve. Puanbuk a teng uh hi. Bang hanga puanbuk a teng hiam cih leh, ci ahi ve tua boxing in. Pasian in ah Abraham bang kikhin in, hih lai a teng nawn ken, kikhin khia in a cih nak leh a inn phel ding, a baih ding dan, a laizang a, a gosau, banga, a puan, a domtohna pen kaikhia leh, a khetphim tawm kaikhia leh a zo hi ziau. Pasian in ah a sawl nak leh pai pahpah ding a ready ahih manun lei ah kip lo ahi ve ua. Inn mun na zong lo uh hi. Amau tenden na sawm lo uh hi. Sing na suan loin Pasian in pai in a cihna munmun ah pai ding a ready sa hi. Tua hangin tent, tua puanbuk a teng a cihna pen Pasian sawlna mang nuam lua ahih manun ah ready gige hi ci. Tuni in ah ute naute, tua tan a Pasian sawlna a zui ding Topa na mi kisam e. A thusim hong hilh ding kisam e. Pasian in i vai ding, i maban ding, na innsung vai ding, nangma mimal vai ding Topa na hong hopih nuam e maw? A tawpna ah paisuk ni maw? Khat hong kan ning. Tua kan suk ni maw? I zawhna ngah tangthu khat tawh hong zo ding hing. Polycarp kici, amah Smyrna khua Polycarp, amah bishop hi in ah, tua nungzui John, Topa Jesu nungzui Johan pen tua i sang naupang hi. Ama khebul ah na khang hi ai. Bawlsiatna John pen sathau a kanna, maw, Patmos, amah sathau a kangin sihna thuak hi a kici. Bawlsiatna kizom toto in ah, hih lai-a Polycarp pen kizongzong hi. A tawpna amah a nungzuite in ah busak uh ei ve. Mi inn khawng a sel ei ve ua. Aman bel hong sel kei un. Pasian deihna, sih ding, man ding ahih leh Pasian deihna ahih nak leh Topa deihna bang hi ta hen, ci ve. Ama lamah ready mahmah hi. Tua pen a banah en ding hi leng, amah pen man uh in ah, Rom, a ban hong meksak uh leh, Rom galkap thusaipa in ah bang ci hiam cih leh, tu in ah kiciam inla, Jesu Khrist pen gensia in, aman ah a dawnna hi ve ka deih. Jesu Khrist pen gensia inla, nial inla, amah ka to hi nawn kei ci inla, ka zui kei ci inla, tua hi leh nang suakta ding hi teh a ci ei ve. Aman ah kum 86 ama na ka semin, aman kei a dingin bangmah khatvei zong a sia ahi kei. Keimah in ka kumpipa, ken ka kumpipa bang hangin ah gensia ding ka hiam ci hi ve. Ken ka kumpipa bang hanga, ken banga, amah gensia in, ahih kei leh nial ding ka hiam ci. Hih lai-a a Rom galkap thukhenpa in ah, amau zong hih pa zahtak uh hi. Mi mawkmawk hi lo cih thei uh ahi ve tua, Smyrna hih Polycarp pen. Mi minthang hi, mi pil hi, mi cim hi. A mipite it hi. Tua amau tel mahmah ahih manin ah, Caesar min tawh kiciam inla maw. Kei Caesar min tawh kiciam lecin suaktasak, hong suaktasak ding ka hi ci ve. A hiang tua mei a hal ding kuana a dawnna pen kum 86 amah ka zui in, ka Topa in kei a dingin khat zong khatvei zong a sia sem ngei kei. Tua ka Topa bang hangin nial thei ding ka hiam a cih tak ahi ve ka deih. Ute nau, a ban hong meksak lecin, ama a thu a ben mei a hal uh leh a mei mit ahi ve a thu a. Lamdang sa uh hi ci. Mei a cih uh leh a mei pen hong kuang mah ei, a hiang a mei pen ama thu a mit mawk hi ci. Tua tak cianga tua Rom galkappa in ah a kianga dingpa kiangah, na tem tawh dawt in ci. Dawt ngam lo. Dawt in kong ci ve le, a cih leh, a dawt leh tua a si hong luanna kipat in ah, a taktaka a mei hanga si hi nawn loin, ama sisan teng a gil panin ah tua dawtna hangin luangkhia, a nuai-a tua mei a kihal, a am om lel teng khempeuh a si in a mitsak hi ci. Kum 86 a nung ka zuih, khatvei zong kei a dingin a sia hih ngei lo pa. Tua in ah nang lawm hong ci nuam a, tua in nang ama sang naupang hisak nuam a, tua in nang a thu mang lecin na maban ding aman hong gelpih ding a, na vai ding aman hong hawmpih ding a. Tua Topa pen tuni takin ah, ute naute, i zawhna ah, la tua nong tel cih pen, worship team te in ah nong tel cih pen hong sakpih un la maw. Tel mah hang maw. Nong tel cih pen tel mah hang maw. Kituak mahmah mate. Sia Sian i phuah pen, tulai ka thugenna ka lungsim om pahpah ahih manin ah hong gen khol keng in ah, hiang ei mi sung hong zel khin ta hi ciang, tua la din lama sa dingin ah i sak sunga, Topa, tuni tak hun in ah nungzuihna ka za in ah, nang hong zui ning ei Topa. Nang hong zui nuam ing. Nang kong zuihna, nang naitakin hong zui nuam ing. Nungzuina kici mah ing, a hiang kinaihtakin hong zui zo keng ei Topa. Nang hong zui nuam ing a cite, hih a mai-ah hong pai dingin ah thu ngen khawm ding hi hang maw. I din lamin ah tua la Topa phatna in ah, hong sa khawm ni. Ka sung le ka pua en tel in nong thei.